continuar con las clases del examen físico. Para hacer examen físico en cuanto a la auscultación de corazón, tenemos que usar el estetoscopio, la campana y el diafragma para hacer la evaluación de los soplos. El diafragma para los soplos de alta frecuencia y la campana para los soplos de baja frecuencia. O sea, un soplo de insuficiencia mitral, por ejemplo, que es de alta frecuencia, lo voy a escuchar con el diafragma. Y la campana me va a servir para escuchar los soplos diastólicos o la presencia de los ruidos patológicos. Presencia de tercer ruido, cuarto ruido o frote cardíaco. La auscultación parte de reconocer cuáles son las áreas auscultatorias en el corazón. Las áreas auscultatorias no indican necesariamente el soplo, o le dan el nombre del soplo de la válvula comprometida, sino que el foco auscultatorio lo que nos indica es el nombre de la estructura más aledaña por el cual reciben ese nombre. Por ejemplo, si un paciente tiene un soplo de estenosis aórtica, que es un soplo de alta frecuencia, la vamos a escuchar en todos los focos. A veces incluso se escucha más fuerte en el ápex. Cuando un soplo de estenosis aórtica se escucha en el ápex, eso se llama fenómeno de Gallavardín, que es un fenómeno físico. No indica que ese paciente además tiene patología mitral. ¿No? Por eso que los focos solo reciben el nombre de la estructura aledaña donde se encuentran. Y nos sirve para hacer la descripción semiológica del soplo. O sea, cuando uno hace el examen de soplos y quiere describir lo que se está escuchando, primero tiene que decir dónde se escucha más fuerte, soplo en foco mitral, en qué fase del ciclo, soplo en foco mitral sistólico o diastólico, y si es sistólico, darle la graduación, que va de 1 a 6. ¿No? Los soplos diastólicos no se gradúan de 1 a 6, solo los sistólicos. Por ejemplo, un soplo 1 sobre 6 es un soplo de baja intensidad, no se irradia, algunas personas lo pueden escuchar, otras no, y es de muy difícil de encontrar. El soplo 2 sobre 6 es un soplo que se escucha en un solo foco, ¿no? Soplo sistólico y foco pulmonar, por ejemplo, gradación 2 sobre 6. 3 sobre 6 es un soplo que se escucha en todos los focos, por ejemplo, la estenosis aórtica, la comunicación interventricular. 4 sobre 6 es el soplo que tiene frémito. ¿Alguna vez han tocado una fístula arteriovenosa? Bueno, es como un ronroneo que van a sentir en la palma de la mano, por la alta frecuencia del soplo. Entonces, cuando nosotros hacemos la auscultación, ponemos la mano en el tórax del paciente y siento esa misma sensación, eso es frémito, y ese paciente tiene un soplo 4 sobre 6. 5 sobre 6 es que yo voy a escuchar el soplo con el diafragma un costado, o sea, voy a girar el estetoscopio con el diafragma de costado, todavía lo puedo escuchar al soplo. Y un soplo 6 sobre 6 es aquel que se escucha como una distancia de 1 centímetro separado de la piel, todavía puedo escuchar ese soplo. Es un soplo de muy alta intensidad. Entonces, los soplos sistólicos son los únicos que se gradúan. Los soplos diastólicos no, y solo se le da la descripción semiológica del soplo, ¿no? Entonces, si yo tengo que ponerle nombre y apellido a un soplo, tengo que saber en qué fase del ciclo cardíaco se encuentra, ¿no? Primer ruido cardíaco. ¿Quién produce el primer ruido cardíaco? Correcto, mitral
que custodia. Segundo ruido cardíaco, Que resuelve el sigmoidea. aorta y pulmonar. ¿Entre qué ruidos ocurre la sístole? ¿Entre qué ruidos cardíacos ocurre la sístole? Primero y segundo. Primero y segundo. Correcto. Entre el primer ruido y el segundo ruido ocurre la sístole. Y por default, entre el segundo ruido y el primer ruido ocurre la diástole, ¿no? Vamos a hacer un ejemplo. Vamos a ver el lado izquierdo. No soy comunista, solo es para el tema. Primer ruido cardíaco, cierre de la válvula mitral, ¿no? Se cierra la válvula mitral. ¿Qué sucede con el corazón? Comienza a contraerse, hasta que aquí recién se abre la válvula aórtica. O sea, este periodo ocurre con cambio de presión, pero sin cambio de volumen, ¿no? Cierre la válvula mitral, no entra sangre, todavía no se ha abierto la válvula aórtica, no sale sangre. ¿Cómo se llama este periodo? ¿Pero qué es? Contracción. Es el tiempo de contracción isovolumétrica. ISO. ¿Qué significa el prefijo ISO? Igual volumen. O sea, no cambia de volumen, pero sí de presión, ¿no? Acá se abre la válvula aórtica, sale la sangre por la aorta y aquí se cierra la válvula aórtica, segundo ruido. El segundo momento de la sístole es el tiempo eyectivo total. Entonces, esto es la sístole. Segundo ruido cardíaco, cierre de la válvula aórtica, el ventrículo está completamente contraído, ahora se cierra la válvula aórtica. ¿Y qué hace el ventrículo ahora? Se relaja, hasta que aquí se abre la válvula mitral, permite pasaje de sangre, hasta que se cierra la válvula. Este periodo, ¿cómo se llama? Relajación isovolumétrica. Tiempo de relajación isovolumétrica. Ocurre con cambio de presión, pero no de volumen, ¿no? Se abre la válvula mitral aquí, permite el pasaje de sangre en un gran volumen, el 60%, pasa sin consumo de energía, solo por gradiente de presión, hasta que ocurre la última fase de la diástole, que es con consumo de energía. ¿Cómo se llama la primera fase donde entra la mayor cantidad de sangre y la aurícula hacia el ventrículo? ¿Ah? Llenado rápido. Correcto. Fase llenado rápido. Entra la mayor cantidad de volumen. Después, la menor cantidad. Fase llenado lento. Y la última fase de la diástole con consumo de energía es la contracción de la aurícula. Entonces la diástole tiene 4 momentos. Tiempo de relación isovolumétrica, fase llenado rápido, en los libros lo van a encontrar como onda E, fase llenado lento, en los libros lo van a encontrar como diástasis, contracción de la aurícula la van a encontrar como onda A. O sea, cuando lean a mi amigo Guyton, a mi amigo Gano, y vean onda E, onda A, relación EA menor a 1, mayor a 1, ya saben qué se está refiriendo, ¿no? Entonces el primer y el segundo ruido son ruidos fisiológicos. Ahora vamos a ver los ruidos patológicos. Y los ruidos patológicos se escuchan en la diástole. O sea, los puede escuchar con la campana, baja frecuencia, ¿no? Tercer ruido cardíaco. ¿Coincide con qué momentos? Fase llenado rápido y fase llenado lento. O sea que es el momento donde la mayor cantidad de volumen entra hacia el ventrículo. Normalmente, fisiológicamente, produce un ruido, que es el tercer ruido, pero que solo se escucha
escucha con fonocardiograma. Fonocardiograma es un dispositivo que incrementa la intensidad del sonido del corazón. Si yo le pongo el estetoscopio, no lo voy a escuchar. Si yo escucho el hacer ruido con el estetoscopio, eso es patológico. Y se produce porque la mayor cantidad de sangre, o sea, la fase de llenado rápido a la fase de llenado lento, choca con el músculo papilar vibra y escuchamos el tercer ruido patognomónico de insuficiencia cardíaca. En toda medicina van a ver diferentes scores de diagnóstico de insuficiencia cardíaca, score de Framingham, score de Boston, el T-Risk, utiliza como criterio mayor para el diagnóstico de insuficiencia cardíaca tercer ruido cardíaco. Entonces, ¿por qué se está produciendo el test? ¿Por qué ahora lo escucho con el estetoscopio? ¿Qué ha pasado? Mayor. Tiene más rápido. Tiene más rápido. Más. ¿Mayor qué? Sí, mayor volumen. No, turbulencia no. No, mayor presión no. Mayor volumen. Entonces, Mayor. No. sí, no es mayor rápido. Mayor volumen. Mayor. Volumen. Las cámaras izquierdas están diseñadas para soportar presiones. Cuando se les aumenta el volumen, comienzan a dar signos. Y uno de ellos es el tercer ruido cardíaco, que es patognomónico del síndrome de insuficiencia cardíaca. ¿No? Cuarto ruido cardíaco, ¿con quién coincide? Con la fase de auricular. Siempre es patológico. ¿No? ¿Y qué sucede para que yo escuche cuarto ruido? ¿Qué tiene que pasar? Está ocurriendo al final de la diástole. ¿Qué tiene que pasar para que haya una contracción enérgica de la aurícula? ¿Qué es lo que ha sucedido? ¿Qué está pasando por delante de la aurícula? ¿Qué estructura está por delante de la aurícula? La válvula mitral. ¿Qué está pasando con la válvula mitral? Correcto, está estrechada, está estenosada, entonces tiene que haber una contracción enérgica de la aurícula para que pase la sangre de la aurícula hacia el ventrículo. Eso se llama refuerzo presistólico, que es uno de los componentes del ritmo de 1/10. Ahorita lo vamos a ver. Pero cuando no hay estenosis de la válvula mitral y el corazón tiene que hacer una contracción enérgica de la aurícula, ¿qué lo está provocando? ¿Por qué tiene que hacer eso? Si la válvula mitral se abre bien. No, ya no volumen ahí. Volumen era al principio, diástole temprana, estamos en la diástole tardía. No. Se abrió la puerta. ¿Qué tenemos por delante? El ventrículo. Entonces, para que la aurícula se contraiga enérgicamente, para que pueda vaciarse hacia el ventrículo, ¿qué tiene que pasar con el ventrículo por delante? Mal relajado, ¿no? Que la presión diastólica final del ventrículo izquierdo esté incrementada para que la aurícula tenga que contraerse en forma enérgica y pueda pasar su volumen de la aurícula hacia el ventrículo. O sea, una mala relajación, es una mala diástole. En los libros de semiología clásico dicen: el corazón está llorando, se está quejando, cuarto ruido cardíaco. De forma aguda, un infarto. El infarto produce una presión diastólica incrementada, el corazón, el ventrículo, la aurícula tiene que contraerse enérgicamente, va a producir el cuarto ruido. Ciclo de disfunción diastólica aguda. Entonces, ¿hasta aquí está claro? Entonces son los ruidos patológicos, sonidos de baja frecuencia, ocurren en la diástole temprana. ¿Cuáles son los componentes de la diástole temprana? Uno, relajación sobremétrica. Fase llenado Fase rápido. llenado rápido. Fase llenado lento.
Contracción diástole áurica. temprana, diástole tardía. Contracción Cuando lean los libros van a encontrar diástole temprana, ya saben lo que es. Diástole tardía. Onda E, onda. Diástole temprana son las tres A, primeras, ¿no? ¿no? Allá. Onda ahí. ¿Cómo se foto de lo otro? Causas: insuficiencia cardíaca. Tercer ruido cardíaco. Como es sobrecarga de volumen, insuficiencia mitral, insuficiencia tricuspidea, comunicación interauricular, comunicación interventricular puede producir tercer ruido. Estados fisiológicos: anemia severa, hipertiroidismo y sepsis. Por una mayor velocidad, el corazón va a estar latiendo más rápido, va a estar chocando más veces con el músculo papilar en la diástole temprana. Podemos escuchar tercer ruido sin presencia de signos de insuficiencia cardíaca. Y si lo llevamos al electrocardiograma, integración de imágenes, ¿no? Primer ruido cardíaco y segundo ruido cardíaco, sístole, ocurre durante el QRS y la mitad de la onda T, sístole. Cuando yo veo el QRS, estoy viendo la sístole. Cuando veo la mitad de la onda T, estoy viendo la sístole. Y la diástole es la mitad de la onda T restante más el inicio del QRS. Por eso, la onda P es la diástole tardía que coincide con la contracción auricular. A un fenómeno eléctrico, contracción auricular, precede a un fenómeno mecánico, la contracción auricular. ¿No? Sí. Y esto tiene connotación terapéutica. Esto ya es una perlita, ¿no? Si yo estoy en la sístole, QRS más mitad de la onda T, estoy completamente seguro que estoy en tiempo o en el periodo refractario absoluto. Todas las células están despolarizadas. Y de la onda T hasta el inicio del QRS, periodo refractario relativo. Ya las células comienzan a repolarizarse y están listas para recibir un impulso eléctrico y producir un fenómeno arrítmico, por ejemplo. Entonces, esto es lo que nosotros utilizamos en la terapia de cardioversión eléctrica. Cuando yo quiero cardiovertir a un paciente, pongo mi desfibrilador, sincronizo. ¿Qué significa sincronizar? La máquina va a producir la descarga eléctrica solo en la sístole, donde no voy a producir ningún evento extra, donde voy a resetear al corazón. Porque si ese fenómeno no lo sincronizo, el impulso eléctrico puede caer en periodo refractario relativo y producir yo una génesis de una arritmia maligna como taquicardia ventricular, fibrilación ventricular, en un paciente que no tenía una arritmia de ese tipo, ¿no? Para eso sirve. Muy bien. Válvulas. Estenosis de la válvula mitral. Esta es la fascies mitral. No, paciente que tiene congestión en los pómulos, congestión en la nariz, las conjuntivas inyectadas, ese signo de hipertensión venosa, que es una de las consecuencias de la estenosis mitral. Acuérdense que la válvula no abre bien, y al no abrirse bien, todo lo que está detrás de la válvula está con presión incrementada, aurícula izquierda, venas pulmonares, capilar pulmonar. Entonces eso clínicamente lo va a ver esto que es fascies mitral, chapalete mitral, la nariz roja, la inyección conjuntival, el color de los ojos rojos. Es lo mismo que ustedes ven cuando regresan de Teatro Montana. ¿Fin de semana? Es una estenosis mitral transitoria. Muy bien. Entonces ahí la presión diastólica está incrementada en la aurícula izquierda. Por eso tenemos fascies. La estenosis mitral es deinizante y hemoptizante, decían los
cerebro antiguo. Producía disnea y hemoptisis, ¿no? Por una hipertensión venosa. Ese paciente tosía, esa vena dilatada, que era una vena bronquial, se rompía y el paciente hacía hemoptisis, ¿no? Entonces, primer ruido cardíaco, segundo ruido cardíaco, sístole. Segundo ruido cardíaco, primer ruido cardíaco, diástole. Cierre de la válvula aórtica, apertura de la válvula mitral. La apertura de la válvula mitral nunca produce ruido. En la estenosis mitral sí. Chasquido de apertura mitral. Soplo de rodamiento mitral. Y un refuerzo presistólico que coincide con la diástole tardía. Esos tres son los componentes del ritmo de Bourgeois. Ritmo de Bourgeois. Pregunta de examen. Paciente con estenosis mitral y fibrilación auricular. ¿Cuál de los componentes del ritmo de Bourgeois ha perdido? A. Chasquido de apertura mitral. B. Soplo de rodamiento mitral. C. Refuerzo presistólico. D. No sé. ¿Cuál más? Refuerzo presistólico. No les pase lo que está pasando en el examen, ¿no? Parecía el holocausto caníbal. Sangre, 7, 8, 9, 10. ¿Cuál marca? Refuerzo presistólico. ¿Cuál? Claro, en la fibrilación auricular el paciente pierde la contracción de la aurícula, ¿no? En el electro, ¿cómo vemos? ¿Hay onda P en la fibrilación auricular? Entonces no tiene contracción auricular, ¿no? Entonces al no tener contracción auricular, ese es el componente del ritmo de Bourgeois que tiene, el refuerzo presistólico. Si nosotros auscultamos al paciente, a través de la auscultación puedo determinar si es una estenosis mitral leve, si tiene un soplo proto o telediastólico, ¿no? Y está separado del segundo ruido, una estenosis mitral leve. Una estenosis mitral severa, el soplo de rodamiento es pansistólico y el soplo está muy pegado al segundo ruido cardíaco, criterio de estenosis mitral severa, ¿no? Rodamiento, refuerzo. Rodamiento es el soplo diastólico, ¿no? De la estenosis mitral, se llama rodamiento. Escuchen, entra como si eran chocándose las personas, ¿no? O la torrentera cuando trae piedras. Eso se llama rodamiento. Nosotros completamos el examen físico. Este paciente, ¿cómo va a tener el pulso? Le tocan el pulso al paciente. ¿Cómo va a estar el pulso en cuanto a su amplitud? Levante la mano que dice que está aumentado. ¿Quién está disminuido? Nadie de la selección. Nadie se hace responsable. ¿Cómo va a estar? Si está la válvula mitral cerrada, ¿cómo va a ser el volumen que salga? ¿Se va a llenar bien el ventrículo? No. ¿Cómo va a ser la cantidad de sangre por la aorta? Va a ser pequeña. ¿Cómo va a ser el pulso? Parvus y talus. Pulso, parvus y talus. Y si le tomo la presión, ¿cómo está la presión? Está en la
Potencia. No, Otra baja vez, también. volumen Baja. disminuido, presión Disminuida. disminuida. Los pacientes con estenosis mitral, siempre y cuando no tengan hipertensión, obviamente, Estenosis mitral. van a tener en su examen físico un pulso parnosicardio y una presión arterial baja, porque el volumen sistólico está disminuido. Ahora vamos a ver la contraparte, la insuficiencia mitral, ¿no? La insuficiencia mitral va a producir un incremento de volumen, ¿no? Entonces, este paciente, en cada sístole, cuando el corazón se contraiga, va a haber un acortamiento longitudinal, va a haber un engrosamiento de sus paredes, y va a haber un twist and sister en la base y en el ápex, ¿no? O sea, son los tres movimientos durante la sístole del ventrículo izquierdo. Hay un acortamiento longitudinal, más o menos 40%, perdón, 60%. Hay un engrosamiento de sus paredes, 40% de engrosamiento. Y el ápex va a tener una rotación antihoraria, perdón, la base una rotación antihoraria y el ápex una rotación horaria. O sea, el movimiento que hacemos cuando escurrimos una prenda. Esos tres movimientos ocurren durante la sístole. Esos tres movimientos hacen que la presión dentro del ventrículo se incremente. Entonces la sangre va a salir por la aorta, pero parte va a regresar a la aurícula, insuficiencia mitral. En el siguiente ciclo le llega la sangre que normalmente le debe llegar por las venas pulmonares, pero va a encontrar una cantidad de sangre ya establecida que venía del ciclo anterior y eso va a hacer que crezca la aurícula y que crezca el ventrículo. Entonces, en el examen físico yo voy a encontrar signos de crecimiento del ventrículo izquierdo. ¿Cuáles son? ¿Dónde palpamos fisiológicamente el pulso apexial? Quinto o cuarto espacio intercostal, línea medio clavicular, ¿no? Debajo de la tetilla. En una persona delgada podemos palpar, ¿no? Cuando crece el ventrículo izquierdo, se desplaza, o sea, la línea axilar, la línea pasa a la línea axilar anterior o la línea axilar media y se desplaza hacia abajo hasta el quinto o sexto espacio intercostal. Ese es un signo, choque de punta desplazado, hacia afuera, en cúpula de Barr se llama, ¿no? En cúpula de Barr. En cúpula de Barr se llama el choque de punta desplazado, que es signo de crecimiento del ventrículo, ¿no? Puede encontrar un frémito, porque es un soplo de alta frecuencia, como van a ver, y si comienzo a permitir, la silueta cardíaca va a estar incrementada. Es un soplo pansistólico, holosistólico, durante toda la sístole. ¿Por qué? Porque comunica una cavidad de alta presión como el ventrículo izquierdo con la aurícula, que es una cámara de baja presión, durante la sístole, donde la presión del ventrículo es máxima. Entonces la sangre pasa desde el inicio de la sístole hasta el final de la sístole hacia la aurícula. Asistólico, alta frecuencia. ¿Pueden distinguir el segundo ruido? Segundo ruido apagado. El primer ruido disminuido. Es un soplo pansistólico. Si hacemos una ecocardiografía, vemos el chorro de la insuficiencia mitral.
Pregunta, pero al lado de la válvula mitral, al lado, aquí, ¿no? Aquí, la tricúspide, que también va a tener, si tiene insuficiencia, va a tener un soplo de insuficiencia tricuspidia. Entonces, ¿cómo yo me aseguro que lo que estoy escuchando es un soplo de insuficiencia mitral y no un soplo de insuficiencia tricuspidia? ¿Qué maniobra tengo que hacer? ¿Qué harían para que aumente el soplo de insuficiencia mitral? ¿Han visto alguna vez a un atleta que levanta pesas? Dilo. Correcto, Valsalva. O sea, es aumentar la presión sistémica. Cuando uno puja, aumenta la presión sistémica. Entonces, ese ventrículo que tenía que cuando se contrae salía por la aorta, que le ofrecía una resistencia y parte se regresaba hacia la aurícula, ahora la presión de la aorta se ha incrementado, tiene que luchar con una resistencia mayor, entonces se va a ir hacia atrás más cantidad de sangre. Se llama maniobra de Valsalva. Si yo le digo al paciente, señor, puje, y me escucho o veo que el chorro de insuficiencia se incrementa, eso es insuficiencia mitral. Lo que estoy escuchando es insuficiencia. Estenosis aórtica. La válvula aórtica no se abre bien, no sale sangre de forma adecuada desde el ventrículo hacia la aorta, ¿no? Hay una diferencial muy alta de presiones entre la presión en el ventrículo con la aorta. Es un soplo que ocurre en la sístole, pero que tiene esta característica romboidal, crescendo y decrescendo. ¿Por qué es crescendo y decrescendo? Porque el volumen latido tiene una presión que va incrementándose hasta que llegue un ASME y después reduce. Lo mismo sucede, el soplo va a luchar en un primer momento con una resistencia muy alta para salir por la estenosis aórtica, va a llegar un ASME y va a caer y va a dibujar esa imagen de un soplo crescendo y decrescendo. Soplo sistólico, crescendo y decrescendo. Alta frecuencia en todos los focos. Es el soplo que más confusión trae a los residentes, Es leve cuando es protocisto. ¿Sabe? ¿Se entiende cuando uno se refiere a protosistólico, mesosistólico, telesistólico? Es dividir el ciclo, al principio proto, al medio meso y al final tele. Entonces, cuando el soplo es más, ocurre al principio, es protosistólico, es un soplo más lento. Si ocurre más mesotelesistólico, es un soplo de estenosis aórtica severa. Pero la severidad de la estenosis la va a dar el cuadro clínico más que el soplo. Un paciente con estenosis aórtica se presenta de tres formas: con angina de pecho, con síncope
con insuficiencia cardíaca. Eso se llama la regla de los 50. ¿No? Estenosis aórtica severa. Paciente debuta con angina de pecho. El 50% va a fallecer a los 5 años. Si debuta con síncope, el 50% va a fallecer a los 3 años. Si debuta con insuficiencia cardíaca, el 50% va a fallecer a los 2 años. O sea, me refiero al paciente que no recibe tratamiento, ¿no? O sea, esta tasa de mortalidad es el paciente que no recibe tratamiento, ¿no? Nuestra idiosincrasia hace que el paciente vaya a buscar al médico porque tiene dolor, algún síntoma. Y a veces llegan así, pues ya llega con insuficiencia cardíaca. Si no le doy tratamiento, el paciente va a fallecer en los siguientes 2 años. Esa es la regla de los 5. Y cuando hago el examen físico completo, si yo le tomo el pulso a este paciente, ¿cómo va a estar su pulso? Correcto. Estenosis aórtica no sale el volumen sistólico adecuado, pulso parvocitario. ¿Cómo va a ser la presión? Disminuida, el volumen sistólico está bien. ¿Tienen clase acá después? Acá libre, ¿no? O yo me tengo que ir a otra. No, ¿qué estamos? Insuficiencia aórtica. La insuficiencia aórtica ocurre durante la diástole. Cuando la válvula se ha cerrado, es en la diástole, ocurre el escape de sangre, ¿no? El escape de sangre durante la diástole es un soplo aspirativo, se escucha con la campana, es un soplo de baja frecuencia. Distingue el primer ruido. Es un soplo aspirativo que por sobrecarga de un volumen va a hacer que el corazón se desplace, un crecimiento del ventrículo, ventrícula de Bach, ¿no? Es un soplo diastólico, si es diastólico no va a tener graduación y tiene criterios de severidad. Cuando el soplo de la insuficiencia aórtica es excéntrico y se sienta sobre el velo de la válvula mitral, durante la diástole, ¿qué hace la válvula mitral? Se abre, y si hay un chorro que impide que se abra la válvula mitral, vamos a escuchar un soplo de pseudoestenosis mitral, y ese se llama soplo de Austin, que es criterio de insuficiencia aórtica severa. Es el soplo de Austin. La insuficiencia aórtica tiene muchos signos epidemiológicos. ¿Cómo será la presión arterial en este paciente? No, el pulso. ¿Cómo va a ser el pulso? ¿Quiénes dicen disminuido? 2. ¿Hay más? ¿Quién dice que está aumentado? 3, 4, 5, 6. ¿No sabe, no opina el resto? Si hay un volumen de sangre que regresa durante la diástole hacia el ventrículo, en el siguiente ciclo, ese ventrículo se va a llenar con la sangre que normalmente le toca, más lo que ha regresado. O sea, va a tener un volumen incrementado. Entonces, si yo le toco el pulso, va a ser un pulso de amplitud aumentada. Eso se llama, ¿cómo se llama ese pulso? Máximo.
Ese es el pulso de amplitud aumentada, pero en la insuficiencia aórtica severa, si normalmente nosotros vemos la onda de pulso de esta forma simétrica, en la insuficiencia aórtica severa tiene esta forma, una rama ascendente lenta y una rama descendente en caída. En la insuficiencia aórtica severa, esto se llama pulso de Seller. Es un pulso Seller, insuficiencia aórtica severa. Si le tomo la presión, ¿cómo va a estar la presión? Va a tener una presión arterial sistólica incrementada, aislada, ¿no? Que no ocurre, ¿no? 170. Y la diastólica, ¿cómo va a ser? Disminuida. Puede ser 20, 30 o 0, dependiendo del grado de insuficiencia aórtica, ¿no? Pero cuando nosotros tomamos la presión, ¿quién nos dicta? Cuando tomo la presión, ¿cuál es el elemento que yo busco para decir esta es la presión diastólica? ¿Ah? Quinto ruido del corazón. Eso en los jóvenes. Si es un paciente mayor, cuarto ruido del corazón. ¿Qué es el quinto ruido del corazón? Tum, tum. Ausencia, no escucho. Quinto ruido. Cuarto ruido, una paciente vieja. Tum, tum, pum, pum. El cambio de intensidad es el cuarto ruido del corazón. Y eso lo tomamos en un paciente viejo. Pero en este paciente podemos llegar hasta 0. Y eso depende de la severidad de la insuficiencia. Normalmente la presión en las piernas, ¿cómo es? Es igual, mayor, menor que en los brazos. Mayor. La presión en los brazos de las piernas es mayor que en los brazos. Entonces, cuando hay una insuficiencia aórtica severa, este signo fisiológico se incrementa. O sea, la presión en las piernas es mucho mayor que en los brazos. Y esa diferencia, si esto lo encuentro en los brazos, en las piernas puede encontrar esta presión. Y la diferencia de estas presiones sistólicas, cuando sobrepasa 50 milímetros de mercurio, eso se llama signo de Hill, que es probablemente el signo más sensible para determinar que un paciente tiene insuficiencia aórtica severa. ¿Hasta qué hora es su clase? ¿Hasta qué hora? ¿Y el otro grupo ya está? Les voy a dejar las diapositivas para si quieren se quedan al final para hablar. Tengo que hacer una clase de